Hafoin termina prazu aprezentasaun lista kandidatura husi partidu polítiku sira, Tribunál Rekursu simu ona lista kandidatura partidu polítika 18 hodi konkorre iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Partidu 18 ne'ebé ke ohin sira-nia lista kandidatura simu hotu ona. I iha lista, partidu maka aprezenta mai dala ida tan 18. Maibé lista kandidatura ne'e iha 19. Lista kandidatura ne'e iha 19, la 19 tanba saida? Tanba Frente Mudansa ne'e iha lista rua. Entaun, ida-ne'e maka akontese. Kuandu bainhira lista rua ne'e, ne'e orsida tribunál sei apresia iha prosesu oin mai ne'e, iha loron 10 nia laran ne'e. Ida-ne'e mak sei haree. I husi ida-ne'e hatudu katak se partidu 24 maka bele aprezenta lista kandidatura, maibé iha balu la aprezenta sira-nia lista kandidatura. Ho razaun ne'ebé ke ita la hatene. I mais iha balu mós bele hatene ona katak iha posibilidade sira mós bele perde estatutu. Entaun sira la aprezenta sira-nia lista kandidatura. Maibé ida-ne'e só bele tribunál verifika kuandu bainhira komesa aban ba oin, loron 10 nia laran. I tribunál aban sei dadeer-saan sei halo sorteiu ba lista kandidatura ne'e. Signifika katak sei monu ba juís ida mak sei kaer prosesu ne'e. I depois maka sei halo verifikasaun hanesan baibain ho apoiu STAE nian, maka ita sei halo verifikasaun. I depois ida-ne'e maka plenáriu maka sei deside. Partidu 18 ne'ebé submete ona lista kandidatura ba Tribunál Rekursu mak hanesan Partidu CNRT, CASDT, Frente Mudansa, Fretilin, KHUNTO, MPLM, PD, PDC, PDN, PLP, PLPA, PR, PST, PUDD, PVT, UDT, UNDERTIM no APMT. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.